Se habla mucho acerca de la diferencia entre la moto de Marc Márquez y la de Pecco Bagnaia. Pero ¿qué moto realmente tiene Marc Márquez? Algunos se piensan que la moto de Marc Márquez es copy-paste de la moto del año pasado. Pero esto no es así. Tanto la Moto GP23 como la Moto GP24 tienen una evolución paralela. Pero la Moto GP24 siempre tiene lo mejor. Tiene aspectos que no se pueden cambiar, como el motor. Está un paso por delante de la 23, siempre y cuando el motor funcione bien. Por lo tanto, la Moto GP23 de Marc Márquez es la base de la moto del año pasado, pero teniendo en cuenta todos los datos que tiene, también tiene una evolución. Además que muchas veces utilizan los equipos satélites como banco de pruebas. Recordad que cuando pusieron las aletas traseras empezaron por el equipo Bresini.